Oke ya, selamat siang. Hari ini preview pertama kali untuk beli drone. Kemarin beli drone TXD-G1 black kamera. Oh, baru datang ini dapat voucher juga, belum tahu nanti cek. Ini masih rapat. Kiriman dari Batam ke Jogja. Ini kemarin saya beli dengan harga 380.000. Ya, lumayan lama sih kirimannya, pakai pos Indonesia. Oke, sekarang dibuka dulu. Masih rapat. Pakai topping urat rapi. PSI, tokonya PSI dari Medan, beli di Shopee. Free produk pembelian selanjutnya dengan posting foto kartu ini di FB IG. Pulsa kopi 5.000. Terima kasih PSI. Dapat itu XD-G1 dengan kamera wifi live transmission, umur 14+ ya. 2436 USB full function. Saya beli warna hitam. Oke, buka lagi. Kecil dong, kecil banget ternyata. Kosong. Dapat manual bahasa Cina Inggris. Oke. Terus ini ada manual juga bahasa Inggris, panduan Inggris, bahasa Inggris sama Cina ya. Oke, terus ini apa aja yang dapat? Drone-nya, tangan. Kalau untuk ukuran tangannya mungkin sekitar 7 cm. Dengan kamera, ini antena, baterai. Ini baterainya ukuran apa ini, nggak kelihatan ya. Oke, nanti aja nih. Ini holder untuk keren. Ada settingannya, setelan pasang. Oke, mungkin speed
Oh iya, ya, taruh dulu. Dan baterainya belum kelihatan. Propeller guard 1, 2, 3, 4 propeller guard, kabel charger, dapat cadangan paling-paling 2 A sama B, satu-satu. Dapat obeng. Oke, kita buka semua. Sekarang cek ini butuh berapa baterai. Ini bentar cek. Oh, baterai A3, 3 buah baterai A3. Belum ada baterainya, nanti kita beli dulu ya. Oke, demikian unboxing dari Drone TXD-G1. Terima kasih telah menyaksikan.